Non Hejong West Karbi Anglong Deputy Commissioner Asahem along Food Grid Angho Inghoi Troxy Kapapleng Jiapan Apuna Chakechok Abang Pubang Piapan Ketuding Rialo Hangbomlo Beyond Anghoi Ketom Daftri Anghoi Isi Chokidar Inghoi Isi Masalchi Inghoi Isi Lapen Broom Bearer Inghoi Isi La Inghoi Troxy Kapapleng Jialong OBC Apan Kepanong Pi Inghoi Pli ST Plains Apan Inghoi Isi SC Apan Inghoi Isi Lapen UR Apan Inghoi Isi Bonta Ladak Inglong so kaya parmanamate ST Hills Apan ke Inghoi Isita Kepanong Piawe Lasi bangso puthak therini bhai Kriner Cap ani KSA KUYA Business Association Hamden Lapen Hamden Waisong College Student Union atum Telang Petpen West Karbi Anglong District a Deputy Commissioner Phan Panong si Pinpro alo ke Pajir Padodam Pinpro alo along alang litumpen ke hangpon atengke Panner Cap Anghoi lake ST Hills mate ladak Chubocevek Inglong aso kaya Phan si Piwek nang jipuhenlo akaprek akaya tumapon anke sunglor pen kapanong pido bon sita me 6 saddles along ri arlo along amatsi Inglong aso kaya Phan kapanong piave pin lake chichakon ipusi paklengpon alang litum aki mga teng pen jong si thangnat akeng kam kideng pon ave pulote anse akang tui ang deng akachisong deng pon tunang kok puputa Timothy Rongpi mepu KSA Hamden Head Branch pen kat news upon pachini lasong pli chelang pet pen disi ari deng pinpura logi pi thela phela je rak for grade chokomar post roxy ke klang pen SC ST plan la pen OBC tumhan ke kota do boy fit stame dak me thang long ri boy fit ta ST je bangil tumhan kota paweda la sila so puthak pinin litum la song pli chelang pet pen disi ari deng pinpura lo pilo la pen lada ke jong du la phelo nitum ST phan bang ke 80% phan 80% a job nang pining litum phan la penyong sin litum phan la puan pen ang pipon qualify pen anta nang pipedat protein litum ang deng tui mucarang deng stamili litum chesong ponji Hamden dong subipen nilitum apirangki khundro krupen ang kilo birta